sans garantie, pouvaient enfin accéder au crédit et lancer leur micro-entreprise. Pour certains, le miracle est devenu cauchemar. Des taux de crédit exorbitants en ont ruiné plus d'un. Résultat, de nombreuses affaires sont devant la justice. Alors, promesses ou des illusions? Mahassine Moqdad, Kautar Lalhanati et Hicham Ajbli ont mené l'enquête pour vous. Conçu comme une innovation financière pour créer des micro-entreprises et de l'auto-emploi, le microcrédit a rapidement connu des dérives. Progressivement après sa naissance au Maroc, le microcrédit a débordé son domaine initial pour financer des prêts à la consommation, alors que les familles démunies ne pouvaient plus les rembourser. Si bien qu'au lieu de réduire la pauvreté, de telles dérives n'ont fait que l'aggraver et approfondir la crise sociale. À Ouarzazate, les femmes victimes de ces dérives ont décidé de faire front commun et de ne plus rembourser. حنا من رضخنا وتمسكنا بالموقف ديالنا وبالنضال ديالنا كنا عارفين البديل غادي يكون هو الاعتقال. بغينا الاعتقال الجماعيه ما بغينا يمشيو بوحدهم. Aujourd'hui, les bénéficiaires doivent faire face à l'endettement et peut-être même à la contrainte par corps. Une promesse d'un crédit pour tous qui s'est transformée en désillusion. Ouarzazate, située aux portes du désert. À 2 km du centre de la capitale du cinéma, la commune rurale de Termit. Plusieurs dizaines de familles modestes, exclues des systèmes bancaires, vivent ici, à Tabout, de petits commerces, de la couture, de l'élevage et de la transformation des rares matières premières existantes dans la région. Démunies pour la plupart, des centaines de familles ont obtenu un prêt auprès des associations de microcrédit, et ce depuis l'ouverture du premier établissement en 1999. Amina Mourad en fait partie. Mais c'est en sa qualité de leader du mouvement de solidarité des victimes du microcrédit qu'elle se rend aujourd'hui Sharqiya, une des chevilles ouvrières du mouvement associatif depuis sa création en 2011. C'est dans cette ancienne maison dont les fondations menacent ruine à tout moment que la famille Hamdawi habite. Rqiya, ses 3 filles, leurs maris et leurs petits-enfants. Samira, Jamila et leur mère sont toutes débitrices vis-à-vis des associations de microcrédit. L'une après l'autre, elles ont succombé naturellement à l'appel de ces associations qui sont venues à leur rencontre dans leur quartier. Cela fait plus de 10 ans. ونهار اللي مات لها توفى لها الراجل الزوج ديالها شدات حق الله كتصيفط بنتها في بلاصتها كدار تستنى الزهراء غلوله على ايت لمانا صيت الزهراء شكت تولا اخت قمه اخت قيد غادي تاوي الفلوس تقمي غادي تكاع تاكل البيرو لا غادي ندي التاوي الاولى تاع 20 نعاود غير 20 60 صافي خلاص الدرا ديالنا داريت الارضي ومزغتيس 140 140 ارتي سيلا دراك سومزغ 140 الاولى يعني سكواس عام ارقسك 14560 عام عاود غير 140 أرقص جنيس عام ونص أركع 10560 الشهر خلصت كل شيء عام 5 شهور. En enchaînant 2 crédits, Rqiya cherchait surtout à retaper la résidence familiale, mais elle s'est trouvée prise au piège. شحال من كريدي شحال من كريدي 40 140 كل شيء رديته غير هاد المليون تضربي فيها المشكل كنت تنخلص لهم داك تخلص 8 شهور صافي ما بقاش خديت قالوا لك خصك تخلصي على الجروب ولا تدخلي للحبس قلت لها كيفاش انا نبقى نعطي الطريقه ديالي تنكمل داكشي اللي عليا ونمشي نتحاسب انا مع ديك السيده ترد لي الفلوس ديالي قالوا لك لا انا بحال انت معاهم في الجروب هذوك اللي ما كايناش خصك تخلصي عليهم تبارك معايا الراجل
على ودها هي على ود داك السلف اللي هزت. انا دابا انا اللي هزه البنت دابا هو راه خلاني. En effet, Samira s'était engagée dans un crédit solidaire, soit un groupe qui sert de caution pour chacun de ses membres. En d'autres termes, la défaillance des uns fait le malheur des autres. Aujourd'hui, mère et fille sont au fourneau. Pas question de rester les bras croisés après l'échec de plusieurs entreprises. Le projet de tissage n'ayant jamais abouti, l'élevage du bétail n'ayant jamais décollé, la famille n'a pas perdu espoir de gagner sa vie dans la dignité. Après 10 ans d'endettement ininterrompu, de crédits croisés entre les organismes de Ouarzazate, les femmes de la famille Hamdaoui reviennent à la case départ. Pourtant, face à la pauvreté, le microcrédit faisait l'unanimité, même au Bangladesh, pays d'extrême pauvreté, où ce modèle d'économie sociale a vu le jour. Son fondateur, Mohamed Younous, surnommé le banquier des pauvres et prix Nobel 2006, incarnait cette initiative équitable et durable, base du capitalisme social. Ce sera le début de l'aventure de la Grameen Bank, premier organisme financier au monde à prêter de l'argent aux personnes dites insolvables, pour qu'elles puissent lancer elles-mêmes leur propre micro-entreprise. Il serait 200 millions répartis dans 85 pays à travers le monde à bénéficier de cette aide. Au Maroc, on parle d'1 million de clients auprès de 13 associations actives, dont 4 d'envergure nationale. Toutes reçoivent des subventions marocaines et internationales considérables. En effet, la communication et le marketing sont mis à contribution. On a appelé les crédits le Baraka, l'Amana, Tawfiq, autant de dénominations qui renvoient à une connotation religieuse. Et ça fonctionne, les gens font davantage confiance. Le Maroc est leader régional dans le domaine, alors que le pays ne s'est engagé dans cette activité que dans la deuxième moitié des années 90. Et il n'est pas question de s'arrêter là. L'objectif du secteur est de multiplier par 5 les encours d'ici les 5 prochaines années. La plus petite de ces associations est la première à ouvrir ses bureaux à Ouarzazate en 2001. INMA, l'institution marocaine d'appui à la micro-entreprise, est active dans toute la vallée du Dadès. Tenrer, Skoura, Ouarzazate sont une surface régionale de plus de 350 km. 23 000 habitants ont emprunté des fonds auprès de INMA. Pour son directeur, aucun crédit à la consommation ne serait accordé. يونيكمون غير الناس اللي عندهم انشطه وكنمشيو وتنشوفوا بالعين المجرده ديالنا الفو ساسوغي كو هذا السيد عنده نشاط مدير للدخل عاد ديك الساعه تتكون لا ديسيزيون واش نعطيو ولا ما نعطيوش. دونك هنا في المنطقه ديالنا تقريبا عندنا اون كاليتي دو بورتفوي اللي هي مزيانه اللي تقريبا 99% ديال الناس ديالنا مزيانين كامل 99%. Depuis 2 ans, les agents chargés des crédits s'occupent également du développement des activités de l'établissement. En d'autres termes, ils sont appelés à faire la promotion du produit. Ils font eux-mêmes la sélection des nouveaux dossiers, accordent les sommes demandées et se chargent de les récolter le moment venu. الدور ديالي هو انا كنشوف شنو لو نيفو دو في ديالو وكنسول على المونطوراج ديالو وكنسول السمعه ديالو بالنسبه للجيران والناس اللي تيعرفوه وانا كنشوف يعني واش هذيك الاكتيفيتي ديالو محتاجه هذيك لاصومنيت اللي هو طالب ولا لا وكنشوف حتى لا كاباسيتي رومبورسمون ديالو واش هو يقدر شحال هو يقدر يخلص مثلا في الشهر ويكون هو مرتاح. Vendredi, le jour de la réunion hebdomadaire. Et comme toutes les semaines, Malika et Abdelmalik ont de nouveaux contrats à faire signer au directeur. Ils passent au crible les différents biens et propriétés des clients potentiels. Ils doivent être vigilants et rigoureux, car pour chaque mauvais payeur, l'agent en charge du dossier est pénalisé. واحد في الاولاني كانت عندك تاكسي كانت بيجو 205 كانت قديمه دابا حاليا شرا الداسيه ولا حسب لاسورانس حيت هي ديك هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالو. شحال طلب دابا؟ 5000 درهم 5000 درهم ولا 200. من بين يعني الاحتياطات اللي كناخذوها قبل ما نمنحوا هذاك القرض كنشوفوا من غير المداخل ديال النشاط يعني كاينه مداخل اخرى اللي ممكن يعتمد عليها باش انه يسدد القرض ديالو.
La principale garantie pour qu'une association de microcrédit puisse se faire rembourser est la fiabilité même du projet qu'elle finance, ce qui nécessite en plus des enquêtes préliminaires, un suivi de l'activité de très près. حاليا ما عندناش شي واحد مثلا عطينا فلوس ومثل ليه الكسيبه ولا المسائل، والا قدر الله كاين شي مشكل عند شي واحد، حنا كنحاولوا معاهم بشويه بشويه كما تنقولوا الاميابل انهم يخلصونا بشويه بشويه، يمكن نوصلوا معاهم اعاده الجدوله. وحاليا هادو اللي كان اللي كثر اللي ما كثرش بزاف هاد اللي كديرنا، حيت اصلا في الاول حنا كنحاولوا كما قلت دابا العمل الميداني ديالنا تنحاولوا اصلا نحسبوا مع الناس هذاك النشاط ديالو والقدره ديالو على التساعد ولا استيعاب هذاك المبلغ. Loin du tumulte de la ville, nous nous dirigeons vers Tinumt, à 20 km de Ouarzazate. Les précipitations sont faibles dans la région. Ici, l'agriculture est essentiellement vivrière et de subsistance. واحد العام جات عندي واحد المرأة قالوا لي اجي نكون 4 باش نشد الكريدي. قال لي اودي انا بعدا ما فراسي ما بغيت هذا الكريدي حيت ما عندي فين نجبدوا الفلوس ديال الكريدي. قال لي راه مزيانين، راه كيدير الثمن المناسب، راه كيعطوني اللي بغيتي وهذا وهذا. هذاك المرة اللي بلاتني باش نمشي ناخذ القرض، حيت انا قاريه ما غنشد الكريديات، ولكن انا غير اميه ما قاريه باش نعرف اشنو كاين. ملي شدينا الكريدي الحياه تبطيلها ماشي تلهي. حنا غير كنفكر على الكريديات، كنفكر فين غنجيب باش نخلص، كنفكر على نخلي ولادي في الزنقه نمشي للحبس، كنفكر طرفت الخبز كنلقى الفلوس ديال الكريدي ما نلقى الفلوس ديال الزمان ديال الدقيق وديال السكر وديال الصابون وديال المعيشه ديال الدار. Les deux activistes du mouvement de solidarité avec les endettés, Amina Mourad et Ben Nassar Ismaili, n'en sont pas à leur première visite du Douar. Ils connaissent très bien la région et ont visité les foyers d'une 50aine de douars similaires où des dizaines de femmes ont succombé à la tentation du microcrédit, encouragées en cela par les actions ciblées dans les SOP menées par les employés des agences. C'est grâce à leur travail sur le terrain, mais aussi au bouche à oreille, que les deux militants ont réussi à relever plusieurs dépassements sur les contrats de crédit. Et en premier lieu, la pratique de taux d'intérêt très élevés. شحال خديتي في الكريدي؟ مليون. هذا الخيراني مليون. وشحال كتردي في الشهر؟ شحال كتردي لهم في الشهر؟ 13360 ريال. 13360 ريال. شحال المدة؟ عام ونص. عام ونص يعني 18 شهر. ولكن انت الشهر الثاني فاش بديتي كتردي هذا الكريدي هذا الغنم باقي ما بعتيهم، باقي ما كبروا، باقي ما عطاو ملي كتردي الكريدي كنمشي للكسب كنعاون كتخدمي في الكسب. اش كديري للكسب؟ كتقطعي؟ كنقطع الكسب وكنحسبو وكنحزمو باش نرد فيهم الفلوس ديال الشهر ديال السلف. شحال كتخدمي في هذاك الكسب؟ راه خدمت فيه الشهر. لا الثمن ريال ديال الكسبه. ريال شحال من كسبه كتخدمي؟ كنخدمي 600 درهم للنهار. قبل اللي جاب مول الدار قادني ولا قدني ولا ما قدنيش قنعت به. اكبر يعني نقدر نقول انا نتائج تثبت على هذوك القروض الصغرى هو التفكك الاسري، لان ملي كتكون واحد الاسره وكنعرفوا ان الاسره هي النواه الصلبه الاساسيه في المجتمع، كتضرب ليها انت الاقتصاد البيتي، كتضرب هذاك الاقتصاد ديال الاسره. بحال مثلا الوصفيه كتقول لك انا ما كنتش كنخدم برا، كان الراجل كيخدم وانا كنخدم في الدار، ولكن كنعرفوا انها العيالات ديال الباديه كتخدم في الدار، يعني كتربي الغنم، يعني كدير زريبيه ولا شي حاجه، ولكن الراجل كيجيب واحد المردود. هذاك المردود اللي كيجيب هذاك الراجل مني هي خدات الكريدي بهذاك النسبه المرتفعه ديال الفوائد اللي هي ما يمكنش الوصفيه او ربما حتى القضاة في المحاكم ما كيقدروش يحسبوا نسبه الفائده وما يقدروش يحطوا جدول الاخماد، كيحيلوه الخبراء اللي متخصصين في الحسابات. اذا هي ما يمكنش تعرف نسبه الفائده اللي دارت ليها، بالعكس حنا عندنا الوثائق ديالها هي نسبه عاليه بزاف اللي داروا ليها 45% 50%، وعندنا اكثر بنسبه صفيه واصله 45% او 50%. La plupart de ces femmes analphabètes ne se sont jamais posé la question du taux d'intérêt, tellement l'obtention du crédit paraissait facile sur simple présentation d'une pièce d'identité. Des taux d'intérêt qui ont fait basculer leur vie. كنا نشدوا الكريدي
نديرو مشروع باش نديرو الدار، باش نديرو كنا ساكنين في بيت 5 الأسرة ساكنين في بيت فيه كوزينة فيه طواليت حاجات فيه كلشي. قلنا نشد كريدي باش ديري تزيدي شويه لقدام باش ديري بعدا محل فين تسترينتي وليداتك وكلشي. عشنا معاهم مشاكل ما كناش كنحلموا بها. فيس ديكو فينا ما كتشعريش، كتبقى لك 4 طريطات ولا 5 ما كتشعريش حتى كتمشي عندهم هما ما كيسولوكش بعدا اش بغيتي ديري بهاد الفلوس اصلا. En 10 ans, notre profil a obtenu des crédits de tous les établissements, 5 exceptions. Des crédits à la consommation qui devaient servir aux soins de sa fille, née avec une maladie grave. تناقشت انا والراجل مشى ليا الراجل، مشى عامين ونص مشى خلى ليا الدراري. ايوا تما بدات المشاكل الكبار. بحال جات المشاكل؟ فساد بزاف المعاناة. ماشي غير انا، الحل الوحيد هو هذاك، ورزتنا فيها لا خدمه لا يديك لا يخليك. اش غادي دير؟ يلا باش غادي توكلي دوك الدراري باش. Pour en savoir plus sur la pratique des taux d'intérêt auprès de ces associations, un témoignage de l'ex-directeur d'Al Amana est toujours d'actualité. We began with something like more than 40% interest rate per year. And nowadays we are at less than half this rate. Why? Because we thought at the beginning that we were offering people something at 40, but they could do more than 5 times, because there was very small amounts for the short term for working capital, and it was the only way for us to do it on a sustainable manner. Malgré la performance du marché marocain, ce dernier a été confronté en 2008 à une crise qui a conduit à une chute vertigineuse du nombre de clients, mais aussi de l'encours mobilisé. Une nette accalmie de l'activité a été enregistrée par rapport à l'engouement suscité au début des années 2000. Toujours à Ouarzazate, dans les locaux de la Fondation populaire du microcrédit. Ici, on évite de discuter du taux d'intérêt appliqué sur les prêts octroyés, surtout dans le milieu rural. Le calcul du taux d'intérêt dépend de la typologie du risque, principalement de la typologie du risque. Le risque au niveau d'un produit rural, il peut être différent du risque au niveau d'un produit individuel. Donc les taux d'intérêt, ils vont varier en fonction du risque et en fonction de la charge d'accompagnement de nos agents de développement. Parce que quand même, on a certes un rôle social, principalement un rôle social, mais on est aussi une institution financière et on doit être pérenne financièrement. En effet, quel est ce rôle social censé remplir ces associations tel qu'il est décrit par la loi mais qui s'efface devant la pérennité de ses pourvoyeurs? Chaque mercredi de la semaine, les contractants de crédit de la vallée du Dadès se retrouvent pour évoquer ensemble l'évolution de leur dossier et essayer de trouver une réponse commune aux conflits juridiques qui les opposent aux associations de microcrédit. تكرسوا علينا كنا كيدقوا البيبان عندنا وتعرضوا لينا في الطريق. الولد قال لي خصها امك تخلص ما عنده باش يخلص، وبعنا حوايجنا باش نخلصوا لهم. دابا هذاك الشيء اللي شدوا نكرو، قالوا لك حكموا عليا ب 6 المليون و40,000 ريال. مشاو للمحافظه هزوا لي الدار. راه كاينه في الحساس دابا الدار على 2 المليون اللي باقي لي عندي. انا رهنت الدار ديالتي وعطيتها لصحاب القروض وخلصت 3 سنين ورهنت الدار عطيتها ليهم وباقي كيتسالوني عام وانا نحبس. ملي درنا هاد الجمعيه الناس الله يجازيهم بخير صافي ما بقيتش كنخلص. عاد فاش ارتحيت في دماغي خلصت 3 سنين باقي كيتسالوني عام. كيعيطوا عليك كنقول لها خلصي، قلت لهم ما بغيتش نخلص ما عنديش. 3 سنين هادي شديت عندهم 5 المليون قل 40. انا ما عرفتش اش كاينه ديك الزياده بهكاك زعما. تنعطي 25,000 ريال. ملي ضربت الحساب بغيت نخلصها على 5 سنين لقيتها زايده عليا 2,140,000 ريال، زايده عليا اكثر من النص. Depuis la constitution de ce mouvement en 2011, on recense plus de 4600 contrats avec des taux d'intérêt qui dépassent largement les 30% prévus par la loi. Pour atteindre 40%, 70%, on parle même de plus de 120% dans la presse nationale et internationale. Ajoutez à cela, d'autres vices de forme entachent les contrats. Des clauses considérées comme abusives et souvent incompréhensibles par des femmes analphabètes.
Figurent également en tant que garantie en contrepartie du prêt octroyé les biens personnels des emprunteurs. D'autres contrats où apparaissent des différences importantes entre le prêt consenti du départ et le chèque final à encaisser. Les familles ne savent plus quoi faire. اللهم الحبس بعدا الحبس ما غاديش تخلص ما تقلب على الخبز ما تقلب على سميتو حنا راه اللهم نمشيو حنا راه طالبين داك سميتو الاعتقال الجماعي من شحال هادي قبل ما يحكموا عليهم بعام طالبينو انا بعدا الاولى فيهم تنطلب الاعتقال اللهم الاعتقال ولا هاد المعيشه ديالهم. En février 2013, Amina et Mourad ont été jugés à 1 an d'emprisonnement et à une amende de 70 000 dirhams par la cour d'appel de Ouarzazate, suite à une plainte déposée par l'association INMA à leur encontre. Chef d'accusation, menaces, corruption et diffamation. في الحق كانت ماشي غادي نقول صدمه، انا شخصيا كنت مهيئه ليها، كنت كنقول غادي يحكموا بكثر لانهم فين ما كان سورتو الجلسات ديال الاستئناف كانوا كينددوا بكثر. واحد المره طلبت النيابه العامه ب5 سنين. حنا من رضخنا وتمسكنا بالموقف ديالنا وبالنضال ديالنا كنا عارفين البديل غادي يكون هو الاعتقال. غير هو اللي مطروح لنا دابا، ما مطروحش لنا نكونوا دقون نبقاو باركين، لان ماشي دور المبدا ديالنا. لاش كنا كناشدوا كنا كنقولوا ان النضال غادي يستمر الى اخر رمق. Et le combat continue. Le mouvement associatif a frappé à toutes les portes. Plusieurs courriers ont été adressés notamment au chef du gouvernement et au ministre des Finances. Ils revendiquent essentiellement l'application de la loi et dénoncent également les méthodes abusives utilisées par les associations de microcrédit, notamment quand il s'agit du recouvrement des montants prêtés. كاينش هذا المصطلح كاع ديال التعسف، لان حنا كندي واحد المهام كما هذاك الوقت كنجي كنعطيك ان كريدي جي لو دغوا باش ندير لو ريكوفرمون ديال هذاك لو كريدي سي مون دغوا. Il y a un risque, l'argent il est injecté dans une activité économique qui risque de ne pas marcher. Donc il y a parfois la conjoncture qui n'aide pas ces gens-là. Donc il y a une partie des clients c'est-à-dire c'est probable qu'ils soient pas aidés par la conjoncture économique, par quelques difficultés provisoires. Je pense que c'est la majorité des cas. La majorité des cas qu'on constate correspond à ce genre de... Aujourd'hui, ces femmes sont partagées entre une réalité amère, celle de devoir payer leurs dûs, et l'espoir d'une vie meilleure dénuée de dettes. Et cela n'est possible que si la justice reconsidère leur cas.